Sarmiento and family, Jill Manangkil, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Mr. and Mrs. Buddy and Princess Dungca, Mara Clara Fatima Pineda and family, Balbina Sakay Donaire and family, Criselda Rosales and family, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Lolita Ventura David, Margarita Rosales and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, Gerardo Rosales and family, Marisa Narciso, Andre Mico Maglaki, Beth Mercado. Makanyan mu naman iyabe tala king panalangin tamu ding special intentions di Janet Terado, Arnel Arginel Terado, Yoli Pineda, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Eufrosina Yumul and family, Felicitas Bagang, Nicasio Lusung and family, Josepina Kasupanan, Graciet Dumalaw, Maria Bianca Lansang, Angel Bautista, Eduardo Tuason Jr., Edward and Crisantine Veneracion, Lucila Aguilar, Sel Erwin and Luz Maniago, Jelica Guanlao and family, Allen Lisel Vitug, Melo and Sarina Brayong and family, Edison and Joyce Ann Galoso, Stacy Castro, Purificacion Miranda, Titus and Ana Marie Farbo, Conan Nelson Farbo Jr., Caroline Gimotea, Angelica Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Ener Yalung, Caroline Gimotea. Manalangin tamu naman para king malagwang kapaldanan da ri Winston Chan, Danilo Batak, Saina Lorin Hope Matitu, Julius Jan Mercado, Ermina Bernardo Asuncion, Noli Lagamayo, Adelina Yalung, Maria Rita Teresita Hinco, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Sowail, Adoracion Bondoc, Luciana Joven, Raymond Alfonso, Corazon de la Cruz, Manolita Pasum, Angelita Cochon, Joshua Salm Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Josephine Alexander, Graciela Mortel, Jacob Uichico, Odilon Escoto, Pichi Lusung, Adoracion Manalo, Ria Pangilinan, Edgar Parbo, Ivy Gale Miranda, Miriam Patis, Mary Grace David, Cheryl Bacani, Miriam Pachu, Roland Bong Hanoy, Baby Pantig, Rosaminda Bello. Manalangin tamu naman para karing donors king bulan na ning Marso: Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 03, Winnie Josephson, Ferdy and Didi Soto Ermitaño, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susie and Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press, Lourdes 9. Manalangin tamu naman para karing kapatad tamung meyangu na bie. Ing alang anggang kapayapan para kari Javier Pineda, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Emiliano Macapagal, Felicidad Bondoc, Pasencia Romero, Maria Macapagal, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Emilardo Yalung, Ricardo Senior and Eufrosina Lising, Alejandro Guzman, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Stephen Mansbridge, EJ Tuason, Charles Conrad Cruz, Catalino Cortez, Flora Cortez, Zenaida Puno Duncan, Pedro Rivera, Dorotea Carreon, Francisco Boy Lavarias, Marvin Sablan, Purita Sapanta Sampang, Leonor Yalung, Consolacion Yalung, Arturo Pineda, Pablo Cochon, Lolita Moyargas, Manuel Esguerra, Honorato Fernanda Romero, Felipe Pineda, Ferdinand Yuga, Mary Blaise Sampang, Alan Guzman, Estela Lagamayo, Dominga Guevara, Anatosio Ventura, Jeffrey De Leon, Consolacion Rivera Farungo, Carmelitos Saday, Danilo Cabalung, Raymundo Rason, Angela Macabulos Lariosa, Danielo Cabahug, Roberto de la Cruz, Reynaldo Caparas Villanueva, Anacleta Capili, Raymundo Capili, Tunisa Panizales, Aurelio Panizales, Ronaldo Panizales, Bianca Cortis, Mary Ann Santa Cruz, Among Melchor, Eliser Pusilero, Renato Sigua, Jesus and Veronica Rivera, Manuelito Layug, kambe ring sablang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Umpisan taya kaniting misa ing panaun na ning Kuaresma, anting pamagsadya king kapagmasusyan king pangasubli nang mebie ning Ginu. Manalangin tamu. O Ginu, ipagkalub mu kekami ing grasya mu, ban apagmulan mi king banal a pamagayunu ing pamipatibe mi king bie ming bininyagan, king pamangawat mi king sarili mi, mipagkaluban kami sanang sikanan lumaban king espiritu na ning dewakan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Joel. Inya ngeni, ngeni pa, ing Ginu ing magsalita, magbalik kayu kanaku, kambe ning kabilugan yung pusu, magayunu, pasitangis, at magkalungkut kayu. Aliwa ing imalan a susulud yu ing gagabakan yu, nune ring pusu yu ilang gabakan yu. King Ginung kekayung Dios magbalik na kong pasibayu. Uling paway yang lunus at pakalulu, banayad king pamimua, kipmuan ya king ganaka, at makasadyang miyurung king makatibing parusa. Ninu ing makasabing e ya magbalik, e ya mu maniwala isip ing Ginung kekayung Dios, ban ding upaya king pamaglabas na maglakwan yang metung a kalam, kalam a gamit yung miyuman king pamidaun ain a kakanan at ain a inuman king Ginung kekayung Dios? Tiupan ye ing tambuli king Sion, mibandu kayung masusing pamag-ayunu, maus kayung banal a pamitipun, tipunan yu la ring tau, payaus ye ing meto balen, panyausan yu lang mitipun ding makatua, ring sablang anak, tipunan yu la, wa, pati na ring bingut a pasusuan pa. Pati na ring bayung kasal, payaus yu lang lumwal bale ra, ban ila man datang la. Pilatan ning portiko at ning altar ding pari, ding ministro ning Ginu tumangis la. Bustan yung sabian da, patawaran me, Ginu, ing kekang balen. E me paburen mibibilad a kamarinayan ing sarili mung pibandian, ban ding bansa e ra kami libakan at gawang pikalian, ban e ra sabi ring tau nukarin pa man. Antayu mu ing karelang Dios. Ing Ginu kanita, ligkas yang lugud king keyang labuad, melunus ya king balen a keyang pinili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malunus ka kanaku, O Dios, agpan king kekang pakalulu. Pauli ning maragul mung ganaka, patdan mu ing sablang dewakan ku. Wasan mu kung malinis king sablang dewakan ku, king kakung pamikasala, linisan mu ku. Uling akilala ku la ring kekang dewakan, atyung parating kaisipan ku ing kakung pamikasala. Ika kabud ing pikasalanan ku, ala nang aliwa pa, ing marok depatan ku king arapan mu. O Dios, ilalang mu kung metung a pusung malinis, at dinan mu kung metung a bayu at matatag a espiritu. E mu ku tatabi king kekang arapan, ni e me sana pagkait kaku ing Espiritu mung Banal. Ibalik mu kaku ing kaligayan ning kekang pamagligtas, at pamanatilian mu ku kaku ing diwa ning lub a malam. O Ginu, busnan mu ring labi ku, ban ing asbuk ku ipasyag ne ing kapurian keka. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Inya atiu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo, anti namong ing Dios mismu ya ing mamaus kekayu king kapamilatan mi, at ing kayausan ipenasbuk mi kekayu king lagyu nang Kristo, anti ya keni, sumut na kayu king Dios. I Kristo ala yang gewang pamikasala, dapot ing Dios alang-alang kekatamu, birian neng miritkan king kekatamung pangamakasalanan, ban kanita king pangayagum tamu kaya, miritkan tamu king pamangakatuluiran ning Dios. King pangalauk mi king obra na ning Dios, yayaus mi misan pa king kapanamdaman yu, ing e yu paburen masayang ing tinggap yung grasya king Dios. Uling sasabian na, king panaun a karapat-dapat, pekiramdam da ka, king aldo ning kaligtasan, saupan da ka. Lawan yu, ing ngeni, ya na ing panaun a karapat-dapat. Iti ya ing aldo ning kaligtasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku, ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E yu pagparangalan king arapan ning balen ing nanumang dapat yung kabanalan, ban mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling king makanyan a paralan, ala na kayung panenayan pangablas king Ibpa yung atsu banua. Inya potang maglimus kayu king metung a pakakalulu, e yu gagawan maragul a bage. Anti kanyan ing daraptan da ring hipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti balang manikwang kapurian karing tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti ing karelang ablas. Dapot pin nung maglimus kayu, daptan yu, ita sanang agyang ing matalik yung diling kakaluguran, e na abalu, nune sukat manatiling makalihim. Ating Ibpa yu a manakit king sablang mararapat king makalihim, ablasan na na kayu. Nung manalangin kayu, e yu la apusan ding hipokrita. Mapad lang tatalakad at manalangin kilub ding sinagoga at karing suluk ding dalan ban kanita akit da la ring sablang tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti ing ablas da. Dapot ikayu, nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu, isara ye ing pasbul, at manalangin kayu king Ibpa yung e mayayakit. At ing Ibpa yu a manakit king sablang daraptan yu king makalihim, ablasan na na kayu. Nung magayunu kayu, e kayu malulam a lupa kalupa ra ding hipokrita. Lakad-lakad lang lupang danupan, ban kanita abalu da ring sablang tau king mag-ayunu la pin. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti ing karelang ablas. Dapot neng magayunu kayu, manimu at manyukle kayung miyamasamas, ban kanita e ra abalu ring aliwa king ikayu mag-ayunu kayu. Bukud mung ing Ibpa yung manakit king sablang mararapat king makalihim, iya ing makibalu. At ing Ibpa yung manakit king sablang mararapat king makalihim, ablasan na na kayu. Iti ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Umpisan taya ngeni ing panaun ning Kuaresma, anting pamagsadya king panaun na ning pangasubling mebie. At pilatan da ring aduang panaun, ya pin ing ausan tamung Holy Week, ne ing banal a paruminggu. Special yang panaun ing Kuaresma. Special yang panaun ning balamu aduanan ning Apung Ginu at ning Santa Iglesia ing mas matindi ing pamanalangin, pamanyisi king kasalanan, mas conscious tamung magsakripisyu, agyang bagya mu, at gawang mayap, good works, karening 40 days na ning Kuaresma. 40 days ya ing Kuaresma. Metung yang panaun a ali ya static, nune ausan tayang dynamic, ne? Period ya maglakbe ibat king kamatayan papunta king bie alang angga. Pamaglakbe ya manibat king keyalan papunta king alang angga. Pamaglakbe ya a magumpisa ngeni manibat king abu, pangatau, maina, ating dalumdum, papunta king bayung lelangan, renewal, pamagbayu, masala. Manibat king abu a pwedeng sulapo, papunta king bayung lelangan a kawangis na ning Ginu tamung Jesucristo. Migit king sabla, pamaglakbe yang espiritual, pamaglakbe yang sagrado. At oyni ing kekatamung tema, From Ashes to New Creation, Journeying Together in Hope. Ing tema, metung yang paralan ban kanita aintindian taya ing Kuaresma at pangasubling mebie. Ing tema metung yang saup, metung yang perspektibu ning pamanintindi, pamipalalam ning banua-banua tamung gagawan. Kasi pu banua-banua gagawan tamu ini e. Pero pwede tayang gamitan ining tema, ne? Ing sentru na ning tema, ya pin ing pamaglakbe mitmung kapanayan. Nanu yang klaseng pamaglakbe? Manibat atin yang umpisa, ashes, madalumdum, kasalanan, pamaglakbe ya papunta king grasya na ning pangasubling mebie, maglalang kekatamu anting bayung bininyagan, mibayung bininyagan. At kening pamaglakbe ngeni, atlu la ring kekatamung tandanan. Ing mumuna, tune pamanyisi. Ing ebanghelyu ngeni, paganakan na, e yu gagawan deni ban kanita purian da kayu mu. E yu gagawan deni ban kanita makilala kayu mu. E yu gagawan deni ban kanita mapansin kayu mu. Pamaglimus, pamanalangin, pamagayunu. Atin tamu ngan motibu keng gagawan tamu. Maski naku, atin kung motibu neng magmisa ku, neng mangadi ku. Maralas itang motibu nga ita keng gagawan tamu, misasamutan yang pansariling ligaya, pansariling kapurian. Anya pin wa-warning-an no ning Ginu tamung Jesucristo deng kayang alagad, neng maglimus kayu, e yu na pamalita. Neng gagawa kong masanteng, gawan yu na mu. Neng mangadi kayu, e yu na papakit na o kaya, pasensya na kayu pu, ne. E na ku magpa-picture, kaybat i-post ye keng Facebook, mangadi kayu. Tahimik. Kasi, o iti ing paralan na ning sinserong pamanalangin. Ing buri tamung makapansin at kasabi tamu neng mangadi tamu, ing Apung Ginu. Pero nung manalangin ka ban kanita akit da ka, ninu talaga, kaninu ka talaga manalangin? Karetang manakit keka o king Apung Ginu? Neng magayunu kayu, makanyan mu naman. Simple mu, maglinis kayu. Aliwa itang makalunus a itsura. Ba kayung mapansin. O iti ing warning na ning Ginu. Ing tune pamanyisi, tahimik ya. Ali ya panlual. Nune kilub ya. Pamagdugdug, pamananggap. Atin kung kasalanan at mangailangan kung kapatawaran ibat king Apung Ginu. Pilubluban ya. Ali ya pakitang tau. So, ipanalangin tamung maging tune ya ing kekatamung pamanyisi karing kekatang kasalanan. Maging tune ya itang kekatamung kapagnasan magbayu. Ing kakadwa, ing panaun na ning Kuaresma, pamaglimus, pamangadi, pamagayunu, pamanyising kasalanan, e ya sarasarili, e ya pansarili, e ya mu pang-individual. Nune abe-abe ya. At keng panaun na ning Kuaresma, atin tamu ngan beyatnan, atin tamu ngan daralan, atin tamu ngan kasalanan, atin tamu ngan kamalian. Ing aduan na ning Kuaresma, mipangarga tamung abe-abe. Kargan ke, pangadi da ka, sopan da ka, mamuat keng beyatnan na ning bie. Aliwa mu itang makasalanan ka, ilako da ka, ali. Abe-abe yang pamaglakbe manibat king abu papunta king bayung bie. Ali ya mipanulak, ali ya mipanyisi, nune mipangarga ya at mipanyaup. Makanyan ya ing journeying together. Mitmu yang kapanayan, itamu ngan papunta king grasya na ning bayung bie, king grasya na ning pangasubling mebie, king grasya na ning pamagbayu, itamu ngan mipangarga. Kakadwa, kakatlu, umpisan taya ing panaun na ning Kuaresma king pamangiskus abu, bendisyunan tamu pota. Simbulu na ning kekatamung pangatau. Ing abu, simbulu ne naman ning kamatayan. Melangi lang palaspas deng gewa tamung abu. Last year, green la kule detang palaspas a reta. Melangi la. Mas mete la pa, anyang silaban tala, gawan talang abu. Simbulu ne ning kamatayan ing abu. Pero, simbulu ne naman ning purification, ning pamaglinis. Karakal pamangamit, anyang malati ku, ne, gagamitan ing abu ban linisan la ring kaldera. Simbulu ne ning pamaglinis, ning purification. Ing panaun na ning Kuaresma, panaun ne a bibie ning Apung Ginu kekatamu, ban kanita ing Apung Ginu, wasan na katamu. Linisan na katamu. I-purify na katamu. So, ing panaun na ning Kuaresma, kamatutuanan, pabustan taya ing Apung Ginung lalangan mu kung pasibayu. We are allowing God to purify us. Anya e ka magmaragul. Ating panaun, o ini ing Apung Ginu, buri na katamung akawangis lalung-lalu na. Kapamilatan na ning pamaglinis na kekatamu. Keng pilubluban tamu, keng pamibie-bie tamu. Iti pu ing anyawaran tamung grasya, kaniting pamaglakbe ning Kuaresma. Tune kapanyisian, mas matibe pamiyabe-yabe king pamangarga karing kekatamung beyatnan, at pabustan yang ing Apung Ginu. Ibuklat ya ing kekatamung sarili, ban kanita ing Apung Ginu, alinis na katamu, at alalang mas kawangis na. Ngeni pu bendisyunan tala, bendisyunan tamu ing abu, para king ritu na ning pamangiskus abu. Kaluguran kung kapatad, manigi pu tamung mipnung kapakumbaban king Dios a Ibpa tamu, Ba nang ipagkalub ing maglapon nang grasya ampon bendisyun kaniting abu, ipupuk tamu karing kanuan tamu bilang tanda ning pamagbalik tamu lub kaya. O Dios a Ibpa mi, matatagkil ka kapanamdaman karing magpakumbaba, at patawaran mu la ring tune sisisi. Malugud mung tingiran ing panalangin mi, at itugtug mung mipnung kalam a lub ing bendisyun mu karing talasuyu mu, a ngeni bububuran mi kanuan kaniting abu. Bendisyunan mu la, ban king pamanuntun da king ipawaga ning Kuaresma, apangaintuliran dang miras mangalinis a pusu, karing aldo nang pamagmasusi king misteryo ning kaligtasan, a itatad na kekami ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk kayu pu at magpilang adua keng libutan. Dinan lang tumangis at manalangin. Ginu, malunus ka king kekang balayan, e mu sa paintulut ing keyang kasinan. At king agum mibangun na, ibat king abu makibat na, king laus na ning bayung panaun, bayung lelangan, bayung balayan. Talakad tamu. King balang panaun, kaluguran kung kapatad, kailangan tang manalangin, dapot lalung-lalu na kaniting panaun ning pamagsadya king kapagmasusyan king pamanyubling mebie. Nga tamu makibat, Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Ulitan taya. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king balayan Kristianung makalaganap mabilug a yatu, ban lalu yang numabang king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king kapayapan ning meto yatu, ban maganap karing aldo reti ing kasopan at kaligtasan a ibat king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para karing makasalanan at malilili king dalan, ban magbalik la lub kaniting panaun ning kapatawaran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para kekatamung makatipun kaniting kapagmasusyan, ban milako lubus karing pusu tamu ing sablang kasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ring pepamisa. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung makapagbalik yang mitmung kapanaligan keka ing balayan mu, at sumuyu yang mitmung kalinisan a pusu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakamalan ku at kaku pakamal, daraun ko keka ding taung salang ku, gawan mu keng daun king anak mu. Nanung idaun ku keka, O Ginu, idaun ku keka tinape at alak, a bunga ning gabun, sagisag ning pagal, daraun ke keka i Kristong anak mu, ing pangakabus ku at ning yatu. Nanung idaun ku keka, O Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ipanigapu mi keka, ikaming miyayampang kaniting sakripisyu, king mumuna nang aldo ning Kuaresma, ing lalu kami sanang mirinan tetagan a lub, lumaban king marok ming kayungyungan, king kapamilatan ning pamanisi mi at ding dapat ming mayap. Ibating mu ing sabla ming pamikasala, ba ming apagmasusyan mipnung kalausan a lub, ing pamailas at pangasubli nang mebie ning Anak mung bugtung, Jesucristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Pauli ning pamipasakit mi king katawan, lulupigan mu ing marok ming kayungyungan, tatas mu la ring kaisipan mi keka, at tatairan mu kami king mayap layun pagkaluban galal king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kapamilatan na mu rin Kristo, king kekaban ding king kekaldan ding anghel ampon upaya ning banua, pupurian ampon sasamban da ka king kamalan mu at ligaya, uli nita, bustan mung milauk la king karela ring siwala mi, ngeni king kapakumbaban, parangalan da ka at ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe na ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Pakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Sasamban da ka, Dios kung magpainawa king labi ku. Ikang e na alula ning yatu at ning sikluban, papasyag ning banua't yatu king matulang dalit da. Ika, O Ginu, tatanggapan da ka king pusu ku. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamat kami keka para kaniting sakramentong tinggap mi, pagkalaman na kami sanang kasaupan, ban ing pamagayunu mi makatula keka at makapaldan naman kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing panalangin ning Jubileo, itamu ngan. Ibpa mi atsu banua, ing kasalpantayanan a pigkalam mu kekami, king kekang Anak, i Jesucristo, a kekeng kapatad, at ing api ning pamikalugud a kekang pepalablaban karing pusu mi, king kapamilatan ning Banal a Espiritu, gisingan na sanang pasibayu kekami ing nuan a kapanayan para king panyatang ning kekang kayarian. Ibayu na kami sana ning kekang grasya, ba kaming maging alang pagal at talapangambul ding bini ning mayap a balita. Deti sanang bini, ibayu ra kami kapilubluban, ikaming ketawan at ing meto sikluban, king pihung pamanenaya, king metung a bayung banua at metung a bayung yatu, potang melupig na la ring upaya ning dewakan, ing kekang ligaya sunlag neng alang angga. Ing grasya ning Jubileo, gisingan na sana kekami, ikaming peregrino ning kapanayan, ing pamagdulap karing bandi ning banua. Iti mu namang grasya, ikalat na sana ing tula ampon kapayapan ning kekeng talapagligtas king mabilug a yatu. Keka, kekeng Dios, nuan a alang angga, miyabie ing ligaya at kapurian, manggaman king alang angga. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. O Ginu, itugtug mi ing Espiritu mu karing duruk ku arapan ning kamalan mu, at king kapamilatan ning pakalulu mu, pangaintuliran da sanang kamtan ing pengaku mu karing darapat kapaglarinan karing kasalanan da. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. E mu pin bukud ing tinape, ing tau mabibie ya, nune king balang amanu, manibatan king aspuk na ning Ginu. Inya tau ngeni makiramdam king penaral at tiru ning Ginu, ya ing Anak ning pakamalan, makiramdam, makiramdam. Tarnangkan mu tau at e kalingwan, alikabuk yang menibatan. Lugud ning Dios yang kekami Tandang mu, ate.